Tang salni sanja jorao bwta songni nokni nogo kiphilwi thangphuru uklok tei chopa sorjakha, tamo bo wngkha sawi manya, mwtai da wngkha na atai da wngkha. Lama kwcharono saichung bukung phatijak lengwi kwlaijak khe manikha takhuk Judhajit Debbarmano. Patima thai wngkha Tulasikhor Athuk twisani simi Badlabari twisa rangchak thangmani lamao. Aro tamni bagwi phaimani sagar? Oro to bwphairok, mwnaini bwsairok nogo phano hinwi thangwi o lama nok sakao wngwi belai tirok kok tongkha khe thang rok tong thang nugwi to bukhuk rok bomjak twi phaijak wngkha khe doctor twi thumjak. Abo hai khe da, lama o saichung kwlai tongkha norok thanglai phuru? Saichung no hinwi sao, ang khe muitu khai tongo. Bwswk rok dukhu mankha na? Abo iko khukchwi phati thangkha ta. Khukchwi chimung da phati? Khuk tongo. Norok le tam hinwi uansuk na, bui da bui kwlang khna na, kiba kwbangma bo hai, sundru bakdru rok wngwi rok da dagar jagwi wngkha na, bo hai uansuk? Abo saichung rok no kwlai khna, abo sao thumani. Kani jot kani se bui. Koto nwngnai tongo, thanai himnai tongo, sabno paina ba, sabno nai. Borok khe bo jaga phaimani? Bo iko, Isrwng hoi tino bo chini o yango musuk rok charibo, hwnkhe bihik rok tongo khaijak no. Hwnkhe nogo tok chajak ya hinwi borok thangkha ta, tok togwi na nogo thangma tongo. Hwnkhe bihik rok tongo khe yango no. Thangphuru khe wng kongjak da, sanjangjak da na salo da wng bo? Maksa maksa. Maksa maksa. Borok sini maya borok wngkha. Koso hor nung jaga o tana. Logi logi sok paikha ta. Bini bumung khe tamla? Biswajit. Biswajit. Bumung para boro? Twisa rangchak. Borok hwnkhe bo para bo phaimani bini bihik song para khe? To chini nogo tai to mwnai song nogo. Oh, nini mwnai? Mwnai song nogo chao khlaiwi tongo. Oh, nini buai kwlai khe tana? Buai. Oh, hwnkhe tabuk, norok le bo bahai uansugwi tong? Tamni ko, tamo uansuknani ko, dukhu mankha, thangwi kotong usta khojak tei rok wngkha na, bini phuru rok bo, teisa rok, chati rok, wngwi phuru rok da, khachik thani rok bo, yakung jara kha, sabi ta, aswk koto, kwlai kiting ya de ba. Tei, mesi kis lama, kwrak ba, khusi sakna rok, khusi na bahan rok. Emne khukchwi simi na phati kana belai de serious wngkha, bobo hai wngwi tong ta rugi. Abo khe to je thwi phaimani je khukchwi kang muti kak thaman wngkha khe to serious no hai wngkha ta. Ekdom serious o tongo ta na. Wngkha tabuk, sijajak da kok rok bo saima. Kok khe khe sai tong mano. Kok khe khe sai tong mano. Da kok. Abo to buino to bunani omo tomo khe sai manya. Abo buino.